Tangan aja. Sambil na kau mag-imam muna Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله الحمد لله الذي زين بذكره ألسن الذاكرين وأظهر من جميل أسمائه وصفاته وأفعاله ما سر به قلوب العارفين، فأثنى عليه بها المفردون الموحدون من الأولين والآخرين. أحمده تعالى وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فيا عباد الله، اتقوا الله حق التقوى فقد فاز المتقون. فيا عباد الله، أكثروا من ذكره، فإن ذكره سبحانه قوت قلوب الذاكرين، وهو قرة عيون الموحدين. وقد أمر الله تعالى به المؤمنين فقال تعالى:
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وقال تعالى أيضا فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Puasin sanglit iban simpudji pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ding hasawabyan mga bariman sa wunal tuod imasayni. Masa nakalando intaod sing kabisihan si manusia. Bariman iban simbukon. Nakalando ing kaligapan si manusia. Ding hasawabyan awang piamin katusin Nabi nato Muhammadun sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam papaamalan kato bisam pabiya diin ning kabisihanta bisam pabiya diin ning kabisihanta kagunahan sinhambuok deng hagin hawaran sing kita imma kapag ibadat imma kapanumtum madto pa Allah subhanahu wa ta'ala. Imawdu sing kita adlaw ini amuna in zikrullah pagtawagon amuna in panumtum sing kita madto pa Allah subhanahu wa ta'ala. In ibadat sinanggaw ta sing kita niyo mga bariman tuin taud niya ibadat sin jantung sing kita ibadat sin dila sing kita iban ibadat sin anggaw ta baran sing kita imaguhanan mga lupkat o patuhan imaguhanan mga lup madto patuhan mag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala amuna in pangatayan sing kita ding asawabyan mga bariman longsin Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladzina amanu dhkurullaha dhikran katsira. O kamu mga bariman, o kamu mga bariman, amuin mga sila na maratsaya marikaku na udhkurullaha dhikran katsira panumtum kamu pa Allah subhanahu wa ta'ala. Akarna mga bariman in pagtumtum patuhan ini ibadat sa lagu-lagu. Ibadat sin pangatayan sing kita. Akarna di makajari imanusia magsarang sukul patuhan hadi yaun makauna impanumtum niya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Imanusia di siya maingat magsarang sukul patuhan hamanga ni'mat dihil kaniya iyanu gara kaniya buat malingkan insuway siya makatumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan sabab yan dia kita manumtum madto kaniya. Longsin Allah subhanahu wa ta'ala fadhkuruni adhkurukum tumtumani wa kulongsin Allah tumtumun takamu sabbutani wa kulongsin Allah sabbutun takamu hadaratku. Kita mo mga bariman Allah yung sumagbut kato Allah in na may takato bisaning gubnul bisanin nagnanakura sinhula bang siyag butinganta anaway way dumayaw para saan simbiya kato. Way sali kuyag sing kanan naman simbiya kato. Biya diin na insumagbut singanta amun nagdihil sing kahuita. Di nga sawabyan mga bariman. Suway inimay ng bulan sang kato. Hika himati simpangatayan sing kita niyo. Mangdahi pamanumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala. Biulan sang kita niyo sin Nabi. Tungod pa kalagguan sin pagpanumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala. Longsin Nabi alaihi salatu wassalam biasin kiyawat ay Abu Hurairah radhiyallahu an in agisin Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ala ukhbirukum bi khairi a'malikum wa azkaha 'inda malikikum wa arfa'aha fi darajatikum wa khairul lakum min infaqi adh-dhahabi wal waraq wa khairul lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Qalu bala ya Rasulullah. Qala dhikrullahi ta'ala. Kita mo mga bariman, dungdungan natin kabtangan sin Nabi. Pamulansang sin Nabi nato, bin sin Nabi nato alaihi salatu wassalam. In ari niya, pamanga sahabat niya, biulansangan ni sahabat niya. In ari, di kakamulong niya mawaya baitaan ko. Sin sarayaw-rayaw hinangun sing kam. Ammalan sing kam. Dumiwan sin adlaw. Wazkaha 'inda malikikum. Iwan inhinang hipahinang kuyang kaniyo. Ammalan sing kamuyan lawi illanu niya pahadarat sin Allah. Wa arfa'iha fi darajatikum. Iwan inhinang yan paammalan ko kaniyo. Hiwin ko kaniyo hikataas sin darajat niyo ha adlaw qiyamah. Wa khairul lakum min infaqi adh-dhahabi wal waraq.
inhinangyan labi indayaw ding si magsadak ka kamo magnapa ka kamo simbulawan iwan simpilak wa khairul lakum min antal qaw aduwakum labi ilaggo yan ding si magbak kamo iwan sin atuniyo amo imagparang sabil kamo qalu bala ya Rasulullah long si mga sahabat magtuytoy jimawag oo ya Rasulullah baytay kami sinhinangyan long sin Nabi alaihi salatu wassalam dhikrullahi ta'ala amo na yung pagtumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala habian na hanin laggo habian na hanin pambulansang sin Nabi habian na hanin laggo sinhinangin ibang natumahinang sa in makajib kulang nanunumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala kulang indeng ha mga bangsa muslimin nanunumtum patuhan nila amo in nagdihil kabuyan kanila nagdihil sin ni'mat kanila kusog iban kaya ni'mat rijiki ni'mat pagkaon sa bisang pabiyadto in kamurasin Tuhan kato in kamumuhan magpakalo pakitanyo manumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala di nga sawabyan mga bariman bulan sangan namimbaran namo lamud na matun kaniyo in dahon takamu daran manumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala inambok sahabat hamasasin Nabi di matong siya pa Rasul sallallahu alaihi wasallam in aghniya inna syara'i al-islami kad kathurat alayya fa akhbirni bi syai'in atathabbatu bihi faqal la yazalu lisanuka rataban min dhikrillah aun hambok kusog di matong pa Nabi alaihi salatu wassalam in aghniya way tumaudlaw nga siya rasin Allah subhanahu wa ta'ala puas sing kapardu-parduan niya puas sing kawajiban niya iyon ning kasunnat-sunnatan puasin sambahayang pardu sumunat ni sabkaw iban sing katantan sunnat hipahinang sin Allah subhanahu wa ta'ala dihili ako law sinambok sahabin dihili ako hinang ammalan ko ipanumtum ko maun kay mo ya Allah ammalan sinakiwan sin dumiwan sinadlaw law kanya sin Nabi alaihi salatu wassalam la yazalu lisanuka rataban min dhikrillah suway indila sing kita ni basa-basaan sadya hapagtumtuman pa Allah subhanahu wa ta'ala manumtum kita nila manumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala akar na mga bariman impangatayan sing kita paggahaon biada simbasi paggahaon bangimbasi giyaha di nakadi kapaguna bangimbasi giyaha karunahan siya lanuan karunahan siya dayaw biadahanin pangatayan sing kita bang di na magpakatumtong patuhan gahaon na lumumi na long sinabudarda hambuk ding ha mga sahabat sin Nabi alaihi salatu wassalam inna likulli shay'in jala wa inna jala al-qulubi dhikrullahi azza wa jal sa bunal tuod lang yung katantan uno-uno jala paggahaon atawakan aw na sadya lang niya ipaglalano kaniya wa inna jilaul qulubi dhikrullahi azza wa jal sawunal tuudlong ni paglalano sin jantong bang siya gahaon na amunin pagtumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala in pangatayan sin kita ni mga bariman amun na ini in tutubuan sin hidayat sin Tuhan taufik sin Tuhan in lalawayan sin taufik amun na mata iban sin pangatud iban sin pangdungog sin kita ni uno-ulo in karunguhan in pangdungog sing kita iban sin pangita sing kita lalawayan sin hidayat sin Tuhan bisang pabiya din in pagdungog ta nasihat in pagdungog na to khutba sin mga ulama pagdungog na to pagkita na to sing kabasaran sin Tuhan piyapan jari sin Tuhan bisang pagkita umatud pakalangit-langitan in katantan ini hawak to sumud na pabigi jantong sing kita akar na amuyaon imbubutangan sin dhikrullahi azza wa jal impangatayan ini paggahaon bang inigiyaha bisang pasimud na nasihat sin ulama kita natin kabasaran sin Tuhan hawak to sumud bang kang imbubutangan yaon amo na impangatayan sin kita tanto wayrong kapuspa idahan sin pagdungog sin kita akar na laraking bubutangan bang larak bisang papilay piyasud tamad to palawm di na siya sumud di na siya tumayma. Di nga sawabyan, kung ano yung katantan, sin nasihat, di yung tamagmumpa at habigi jantong sing kita, bangim pangatayan sing kita niyo, hipo sin pagtumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala.
akarna amura ini paglalano sin jantong sin kita hawak to hinimay po na sin maksiat pahadarat sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Dahil nga sawabyan mga bariman, siya pantun sin Nabi alayhi salatu wassalam, in tao di magpaanumtum pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Iban sin manumtum pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Akarna mga bariman, in zikrullah pagtawagun, amo na in kabuhi sin pangatayan sin kita. Kabuhi sin pangatayan sin kita. Bangin pangatayan sin kita, di makatungtong patuhan, tantuway doon pagduwarwa, patay in pangatayan sin kita. Ang kanalong sin Nabi alayhi salatu wassalam, mathalul ladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbah mathalul hayyi wal mayyit. In saparatilang sin Nabi alayhi salatu wa ala alihi wasallam, in manusia nanunumtum patuhan niya iwan sinway, biya sin saparati buhi iwan sin patay. Mga bariman, himatiun na to imbaran na to. Siya pantun sin Nabi alayhi salatu wassalam, in manusia di maingat manumtum patuhan, siya pantun sin Nabi alayhi salatu wassalam, biya sin saparati tao patay, di maingat manumtum patuhan. Unimpos sin tao buhi, way halga patuhan nagpapanjari kaniya. La qimata dil haya. Bisampay manusia ng halga inakay mo, hapangatod si manusia buhi, bang hapangatod sin Tuhan nagdihil kay mo kabuhi. Patay ra hapangatod niya, way roong kapus paiddahan sin kabuhi na to. Immahalga buhi impangatay, buhi impangatod kato sin Tuhan bukom patay. Ang kanalong sin Nabi alayhi salatu wassalam, in tao nanumtum patuhan, biya sin sa paratibuhi. Adapun in tao, di maingat manumtum patuhan. Di maingat patuhan nagpapanjari kaniya, nagdihil kaniya kabuhi, nagdihil kaniya rejiki, biya sin sa parati tao patay. Long sin Nabi alayhi salatu wa ala alihi wasallam. Akar na mga bariman, in pagtumtum patuhan, amo na iniin sawab hikahanong simpangatayan sin kita. Long sin Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kita mo mga bariman, in pagtumtum patuhan, ikahanong simpangatayan sin kita. Long Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, adh-dhikru lil qalbi mithlul ma'i lis-samak. In pagtumtum patuhan, in pagtumtum hapangatayan, in pagtumtum sin kita, nakawutang siya pangatayan, biya siya sin sa paratituwig bang sa pantun, ista. Inista, mabuhi bang wayrun tuwig, jawab di. Biya dahan in pangatayan. Di mabuhi in pangatayan sin kita, bang wayroong pagtumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa kayfa yakunu halus samak idha faqadal ma. Biya di innawaha in kaaunan sin ista bang nalawa in tuwig doon kaniya. Biya dahan sabin jantong sin kita. Way halga sin jantong sin kita patuhan. Bang wayroon pagtumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Faya fawzal mustaghfirin fastaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi azimul ihsan, wasi'ul fadli wal judi wal imtinan, wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Faya ibadallah, di nga sawabyan mga bariman, in kalagguan sin pagtumtum patuhan, in kalagguan sin pagtumtum patuhan, biulan sangan kita no sin Nabi alaihi salatu wa ala alihi wasallam. Iban beitaan kita niyo sin mga didikiran, aamalan, jijikilan sin kita hipangalup na to, hipanumtum na to pa Allahu subhanahu wa ta'ala. In pagtumtum pa Allahu subhanahu wa ta'ala, muhitul awzar wa takfirus sayyiat wa rif'atud darajat. Long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma amila adamiyun amalan anjalahu min adzabillah min dzikrillahi tabaraka wa ta'ala. In pagtumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala, ikalapas sing kita nyo deng hamul kasintuhan. In pag-ibadat, in pagtumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala,
Long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, biyaitaan niya kita niyo, sin sa lingkat-lingkat amalan sin kita, jijikilan sin kita, hipangalup na to pa Allah subhanahu wa ta'ala, bisan kita nagkukulang, bisan kita nasasakit, bisan kita ha-office, bisan kita ha-school, bisan kita ha-wilik sin kita, piusakaan kita niyo sin Nabi, sin sa lingkat-lingkat didikiran, aamalan sin kita. Long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qala fi yawmin subhanallah subhanallah wa bihamdihi mi'ata marrah huttat khatayahu wa in kanat mithlu zabadil bahar. Long sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, hisiyu innaka pamung halom sinang kaadlaw, halom sinang kaadlaw, nakapamung sa sindua ini, nakapamung sa sindidikiran ini, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, nakahanggatus halom sinang kaadlaw, huttat khatayahu, papasun sin Allah impardusahan niya, bisam paintaud biya simbukal laud. Allahu Akbar. Kita mo mga bariman, ama sa ini, ing kita nyo katantan, nagaangan-angan mapapasim pardusahan na to patuhan, akar na ing kita nyo katantan bardusa patuhan. Dumiwan sin adlaw, umatod kaw pa cellphone, umatod kaw pa mahadyan hagwa simbay, dumungog kaw simpang daigbay mo, tawiya iyaon, bisarawi ahag. Dumungog kaw, kumita kaw, katantan, way tumod sindusan na to. Kulang pa ng malibadat na to. Kulang pa ng malibadat na to. Mataod pa indusan na to. Ini kita niyo, i-advisean sin Nabi. Biulansangan sin Nabi. Sin hikapapas, sin pardusahan na to. Amo na imamong kita niyo, subhanallah bihamdihi. Makahangga to salam sinang kaadlaw, magdikir kaw. Hipangalup mo yaon pa Allah subhanahu wa ta'ala. Papasun sin Allah, impardusahan sin kita. Bisang pabya sin taon sin bukal laud. Aung pambuk, ding hamanga, didikiran, piyo sa kakato sin Nabi alayhi salatu wassalam. In agini, lian aqula subhanallahi walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi syamsu. Long sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, imamunga ko subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, lawi ini kawayaan ko, lawi ini kalasahan ko, den sing katantan kaya silakan sin suka. Allahu Akbar. In kalaguan sin dua ini, in kalaguan sin didikiran ini, aamalan ini, lawi in halaga sin katantan kaya silakan sin suka. Allahu Akbar. Uno naman in kaya silakan sin suka. Uno naman kataan sin hagin lupaan, hataas sin langit kaya silakan sin suka. Taas iwan sin baba kaya silakan sin suka. Lawi ring hayad to, in halaga sin didikiran ini, bang nato kaya amalan hakarna sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Waradallahumma anil khulafa'ir rashidin al-a'immatil mahdiyyin Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali. Waradallahumma anil sahabati ajma'in wa anit tabi'ina wa anit tabi'in وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وأزواجنا وذريتنا واجعلنا مباركين أينما كنت. أقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استووا حاضوا بين المناقب سد الخلل.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله. اللهم السلام السلام لا إله إلا الله.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.